Zaga yíanot ekkána gorí aiyí. Eddúrot táki ar mudda asé Muazot. Arkan hoóde yíanor age hoitó de, duhniya fati, yaani soilor dánor zaga. Tóile foóila fi sanat 666 qablal milad. Hozorot Isa aláihis salamor de age zaga yían faiyé Indiyar hókumotor modde táke, Indiyar uggwá usra. Baade Arkan nam óiye bout bosór baade Islamor woktór modde. Yíanor rajdháni dekkíl de Muruhanj, aw Ruhanj, hétolla buli hoóde, Ruhanja héçe asé de manúic ínoré. Hudud hoddúr, zaga hoddúr, 36,000, baaz mil, baaz muarrikhine zikir goré 28,000, baaz muarrikhine zikir goré 14,000, baaz muarrikhine zikir goré. Honó uggwá báiye eén hoilé, ya akhi, fen 36, fen 14,000 hoilé, híin musolmanor dec, Borma goilte goilte Arkanoré gura goitte goitte tittirin gorí félai diye. Akhiran aiyóre yala 14,000. Tóile Arkan bout nahár ól asé, hoggwá nahár loi, Naf, doriya, nahár, Mayo, Kuladan, Lemuru, Tengub, Sanduwe, iín hodún nahár ól. Yar baade Akkabor dhoóñr dhoóñr hodún montoka ól loi, ze montokar bútore hodún fara ól asé, Akiyab, Mamra, Cokto, Fattor Killa, Rasidong, Busidong, Mondu, iín dhoóñr dhoóñr manatik, zeén niki hoóde Montokal Garbiya, Montokat Makka eçé masalan. Montokat Makkar mazé ki ki asé? Makka asé, Jomum asé, Homum asé, Taif asé, Lis asé, Jidda asé, bout kessú asé. Tóile yíayo iín manatik ól. Arkanor mazé hondilla sompotti ól asé, hétolla hoitó de añárar cáir ókkole cúnali Arkan. Fetrol asé, gas tabi'i, ambuba bori di hon sula zoraibálla, gas tabi'i ambuba bora no foré. Luwa asé héndilla, nohas asé héndilla, rufa asé, cúna asé, kimoti kimoti híra jawahir wala fattór ól de asé, asé. Iín añí hotá hontú ainní de, uggwá kitab, Al-Mawsu'atul Jughrafiya li Buldan al-Alam. Hé kitabottu ainní de, kitab íba torjoma óiye de, uggwá muallif Burtugali, híte musolmanor de no, musolmanor tarif goríbolla. Yaani añí óile Arkan ki, ebbe jonnot hoiyum, kiyólla añár dec de hétolla. Iín Burtugalor manúic kadim zobanar, hítara héçe age jaulat ókkol loitó. Hé Burtugali manúic íbaye hotá iín leikké, híbattu uggwá Arobiye torjoma goijjé, kitab, ki nam tuwaye, Al-Mawsu'atul Jughrafiya li Buldan al-Alam. Islam hoóñtte foóñsse, dec yían to foóila ki tákkil, ziyán niki nam hoilam, Duhniya Fati, baade hoitó de Fisali, baade óiye de Arkan, Arakan. Tayyib, Islam foóñsse de asolor mazé musolman 50 bosóror bútore bútore Islam cúru ói 50 bosór dóile, Rosul sallallahu alaihi wasallame 10 bosór fán Modina Córifor mazé tákkil. 10 bosór baade 30 bosór Khulafa Rashidin, yaani 40 bosór fúrai giyé. 50 bosóror bútore dóile Amir Muawiyar zobanar mazé héçe Islamor kessú hórkot óiye. Añí ekkán hotá hoói na aziya. Añí Bañgalit hoileyó hoói, torjoma óileyó, honnán. Añárar decór mazé Islam foóñsse de foóila cúrut ze sómmar nam báñggil, yían hoçiyar Yomonor hodún códor ól no. أين اليمن من نصرة إخوانهم في أراكان؟ إن أهل أراكان أسلموا بدعوة اليمنيين، فأين أهل اليمن من نصرة إخوانهم وأبنائهم؟ هذه دعوة. انصروا مجد آبائكم الأولين، انصروا مجد آبائكم الغابرين. Agor gíne Yomonor maincé zai, héçe Islam foóñsaiye de bóli, te Yomon aziya hoçé? Añára hon eçé, eçiyar foidaic, añára eçiyar zormo. Borma hoilé furer de kiyólla, bafor dec de, dadar dec de, étolla. Añára hoóde añárar kintu telefón mariyaré, ó bái, tuñí eçé waz gorór, tuáñr dadar hobor Sakki farar mazé, Akkabor mazé, tóile tuñí añárar Akkabolla kessú goró, ki goríyum? Kessú goríbolla honó rasta nái. Añár dadar hobor Sakki farar dóile, Allah añár dadare jonnot nosib gorok, Allah yarhamu. Lekin añí hon entú zaiyóre Sakki farat foóñsi goi fariyum né? Abadan. Tóile añáttu hámaha, añí óite zedún bái ene niyot aiccó, añí beggúnore nosiyot gorídde, al-hudu, as-sakina, as-sakina, thánda goró. Loure gorom no goijjó. Zedún bái en asé, beggúne bái endóre hoóde, ó bái en ól, saiyó, decór mukálef kessú hoibá, tuñí ezzonor zoriya fura koum beggún baní félaiye de bóli, wallahi, en dhoóñr musibot. Héçiyar musibotolla, ehón Bormar musibotolla añárattú furer, añárar uore musibot óile hattú furibó, hontú aibó? Tóile aholor bicí hájot, hikmotor bicí zorurot. Tóile ehón Arkan to faiyé de yián furan dec en hoilam, héçe Indiyar hodún manúic tákkil buli hoilam, Hindi hodún manúic tákkilam buli hoilam. Tóile fara keéngorí boinné de, háli dec tákkil, háli abad tákkil. Hóde héçe Fatán foóñsse, Bangal foóñsse, Furus foóñsse, Irani foóñsse, Turuk foóñsse, Mogul, Jengis Háne zeéñtte niki hókumot banaiyé, Bormáttu kessú fouj loil, ín tarikór asé. Aijjó honó uggúa maincé uggúa kitab foródde óile, التتار من البداية إلى النهاية إلى عين جالوت للمؤلف الكبير الدكتور راغب السرجستاني foillé, Jengis Háne hókumot hontú hontú banaiyé de, héçe de asé, dec asé. Hétolla añárar aijjó maincé nam tuwá de Mogu Ali. Mogu Ali mani Mogu Ali no. Jengis Hánor zibá kaid tákkil, ítar nam tákkil de Mogu Ali. Toi Mogu Ali ítar kaidor nam, aijjó maincé Mogu Ali nam yían tuwá. Tóile óite fare yían wakiya. Tóile ín zaiyóre Magarib, Magribor manúic zai fara banaiyé héçe. 92 hijriyar mazé, 92 bosóror mazé, Rosul sallallahu alaihi wasallam hijrot ói baade, 92 bosóror mazé, Hajjaj ibn Yusufor báifut Muhammad ibn al Qasim al Thaqafi e zaga hínor mazé jihad goijjé. Fuañti honnán Kutaibat ibn Muslim al Bahili, Umar ibn Abdul Azizor zobanar mazé, Abdur Rahman ibn Samura, ítara zaiyóre dec hínor mazé Islam foóñsaiye, bolke Muhammad ibn al Qasim ekkán ham goijjé, Indiyar mazé ekkán fara tákkil, ediyar wali lói ettefak goijjé de hondilla, hóde tuñí musolman óile añí tuáñre modot goijjúm. Wali musolman ói erár modot goijjé, tóile musolman ekkán dec banaiyóre accíl. Kitab ibá hotá ín añí hontú hoóidde, المسلمون في بورما التاريخ والتحديات, kitab ibáttu nokol goríyaré hoóidde, añí kiyólla hé woktor mazé añí no óilam de étalla. Tóile añí monzakká hoóidde no, innama kitabor nam المسلمون في بورما التاريخ والتحديات. Héndilla areggúa kitabor nam بورما الخبر والعيان. Taib, ze sommar nam báñgi giyói Ramberir mazé, Ramberir osol nam ki nam hoi faroné? Hóde Ramberir nam osol Rahamberi. Yar age ki? Yián osolot Arbi nam. Arbi nam ki hoi faroné? Rahmatul Bari. Yemoni óli zeéñtte niki najat óiye, basi faijje, nam tuwaiye de Allar rahamot, Rahmat al Bari, yián ki ói giyói ehón? Ramberi ói giyói, zeén niki Kerla buli hoir añára. Kerla dec yiánor nam tuwaiye de Khairullah. Khairullah yián Kerla ói giyói. Zeén niki ehón Manilla, Amanullah ttu dec yiánor nam tuwaiye de Amanullah, eçé Allar aman. Ehón Filipine zeéñtte niki Masihi din boni giyói, din bodoli giyói, tóile ehón rajdháni yiánor nam ki nam tuwai félaiye? Manilla tuwai félaiye, zendilla niki ehón e nam yián de asé bodoli giyói. Musolman ól fil waqt al hali, hóde héçe takriban 10 miliyónottún aró beci, ila 15 miliyón héçe asé, ar 15 miliyón duniya gagura asé. Borma wala, zodi edún Borma wala asé de óile, añárattú uggúa kena táito, aijja uggúa televisión táito, masalan. Wallahi, añí yáñt hoóidde, ó báiyain ól, fura koum beggúnottú televisión át ókkol asé. Arobir mazé howá kena asé, Urdur mazé howá televisión asé, Bangalar mazé howá televisión asé, Tukurunir mazé howá televisión asé, lekin añára Ruáingga zoban loiyaré Arkani uggúa kena, uggúa televisión aijjó honó uggúa báiye kúlibolla himmot gorí kúli no fare. Incáallah, Allaye toufik dile, muúntu de asé héndilla televisión zodi honó uggúa báiye kúli fare de óile, aziya ibá, endilla uggúa mitin ibá, elómi mitin ibá, dini mitin ibá, zedún Borma wala beggún asé, televisionot dekíto, zendilla niki ehón internetor mazé dekér. Internetor mazé aziya 2 bosóror Group Arkan, jazahumullahu khairan. Group Arkan loiyaré internetor mazé televisión kúille, waz ólolla. Aziyar ibá keén hoi no fari, lakin zibá niki gelde háftar mazé boddú gunar waz hoó zaiyér, 20,000or uore baár decór maincé saát diyé. Wallah, onora añáre song goittó no hoó. Nazir fara ekkán asé de, añí Bormar mazé nai hoi no fari, Akkabor mazé. Hóde Nazir farar manúic añára nize bade telefón mari hoódde, ó bái, Allaye tuáñre jazaye khér gorok, tuáñr beca beci cúkuriya. Añára internetor mazé Nazir farat boiyaré, tuáñra Mokka Córifot boi waz hoiyé diba, añára héntu tái saiyí. Tóile alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. E kemera ibá tirin dekóddi, lekin dhoóñr dhoóñr ham gorí félar. Tuñí añáre guzor diyaré héntu Nazir fara foóñsai no farim, lekin zodi aré hítara foóñsaiye de óile, alhamdulillah. Tóile Mok keéngorí foóñsse? Indiyar mazé Mok táido, Mok loiyaré, Hindu loiyaré larái óiye, dhoóñr hoziya óiye. Tóile Mok hódin añáttu bicí hoó sinta lagedde, wallah, bicí sintar hotá. Añára Moge keén añáráre lorar? Duniyar tarikor mazé Moge himmot gorí larái goijjé de bicí hom. Mogin ajban annas, bicí selfadura ól. إذا كان هذا الجبان الأجبن اتمرجل علينا. Híte añárar modde baháduri ói giyé de. Kiyólla? Teluwaró asé, doiyó asé, hátiyaró asé, guliyó asé, therakor garíyo asé, háwat za asé mare de inó asé, fanit za asé de inó asé. Añárar inóttu kessú nái. Lekin wallahi kessú dá de moge de asé baháduri himmot iín añára dahái no faitté. Tóile ehón Indiyattu hoziya di, fiça zedde niki háiye, daiyore hoçé foóñsse goi, Arkanor mazé zaiyore foóñsse goi, kitab ibá de asé, mui hotá yián hoómodde, uggúa kitabottú, ze kitab uwar nam óiye de دراسة في الجغرافيات الإقليمية، برما والدراسة في الجغرافيات الإقليمية. E kitab ibáttu de asé hoómodde kiyólla, honó uggúa maincé tuwailé hé kitabottú zai fare, loi fare fán. Tóile ehón Bormar mazé hodún cisol ar uggúa aleme hoódde, uggúa kitab ibár nam Tazkirat Arkan, kitab ibá Urdu, Urdu zabanor. Hoódde Musolman Arkanor mazé foóñsse de, Rohingya koum ín Arkanot boinne de 1002 mazé. Tóile añára Arkani wala ól 1102 mazé. Eén sóore sóore. Bainama Mok foóñsse de 1195 mazé. Tóile 1195, añára bana 102. Añára loiyaré Mok loiyaré takriban 1000 bosór forók. Tóile aziya keéngorí tará deci ói giyé, añára bedeci ói giyé. Hé dur insáf odda nái de nén. Tóile kitab ibá Tazkirat Arkan Urdu mazé, aññí tóu nokol goijjí de kiyólla hók yián sabit óibolla. Yaáni añára Mogor age takriban 1000 bosór age. Tóile hén agor manúic hodún aziya añáráre bedeci keéngorí hoór. Bormar mazé, Arkanor mazé Islami hodún asar ól asé. Ekkán mosjid yiánor nam Jami Badr al Maqam, Akkabar mazé. Banaiyé de yián في القرن الثامن ميلادي mazé, aijjó asé. Arekkán mosjid yiánor nam óiye de Sindi Khan. Tóile mosjid yián bana óiye de 1430 miladi mazé, ehón añára alfenor uore foóñssi. E 600 bosór age sói mosjid yián. 1430, 1430 miladit mosjid yián de asé, boinné aijjó asé. Arekkán mosjid yiánor nam Hamzat al Arabi, Muruhangor mazé bainné de 700 bosór hijrir mazé. Yar añára ho bosór hijri. Arekkán mosjid yiánor nam Jami Musa Diwani, Nazir Farar mazé mosjid yián bainné de 1258 miladi mazé, aijjó asé. Arekkán mosjid Rengunor mazé, yiánor nam Al Jami Al Arkani, mosjid yián boinné de 1530 miladi mazé. Tóile só, 1530 mazé ho bosór. Arekkán mosjid, mosjid Wali Khan, yián boinné de 851 mazé hijri, 851, mosjid Wali Khan. Toi biyar baade, héçe Bormar mazé hodún dai ól tákkil, zeén niki onorá dai ókkolore ador goró, tará yó de asé endilla dai ókkolore ador goittó. Tóile dai ókkol hoggúa loi, hoggúa alem loi, uggúa alemor nam Ash-Shah Abdul Awwal, zibáre niki Alawal buli hoitó, ibá Qadil Quda, wafat óiye de 1680 bosór miladi mazé. Yá manúic ibá Qadil Quda tákkil, tóile añárar eçe Islami dec tákkil. Ar uggúa alem Abdul Jabbar bin Waiz, ibá Andinga manúic, ibá cóhid ói giyé goi, híbar fúañti 1 lak manúic cóhid ói giyé goi, zobordos lorai uggúar mazé, zibá niki hijri 1361, miladi 1942 or mazé manúic ibá cóhid ói giyé. Tóile ar uggúa alem loi, e Hozorot Abdul Jabbaror fua, zibá niki Molo Jalal, Allah yarhamu, Cék Doktor Muhibbuddinor baf. Ibá Bormar mazé udu hayat kibar al ulama tákkil, Bormar mazé udu al lajna daima tákkil. Tóile ehón Bormar mazé Islam keéngorí foóñsse, eéngorí Islam keéngorí inticár óiye? Hóde Muhammad ibn al Qasim Indiyar mazé zibá niki Nerun ekkán fara asé, yiánor wali loiyaré ettefak goijjé de, tuñí musolmanore sáat diyó. Tóile akhlakor zoriya Islam foóñsse, ó bái, enol akhlakore hefazot goijjó. Thiañ foicá Allalla buli hóros goijjé, ó bái, enol thiañ foicá Allalla hóros goijjó. Melar mazé engorí gana noiddo. Añárar ekkán zagat, ekkán zagat ká hoitám, añárar farat. Fúnile fúnok goi. Hítara fuain modorasattu fárag óiye buli hoiyaré, 2 din fán, la maincóre gúm zaito der, wala maincóre aram goittó der. 2 din fán, 2 din fán la manúic aram gorí farer, la manúic gúm zai farer, duf duf Hindi gana kiyólla? Hóde háfla gorí de, añára fuain modorasattu fárag óiye de tálla. Fabillahi, fuain modorasattu fárag óile, ki kúci gorí Allar cúkuriya goré de, náki engorí maincóre gana fúnai? La Maali gúm zai farer, wala Arobi gúm zai farer, wala Arkani gúm zai farer, wala honó ki aram gorí farer. Ó bái enol, E ham óile añárar koumor uore maincé laánot no dibo? Tóile yar baade Islami dec ekkán tákile Banu Umayyar hókumot yó Islamore musaada goittó. Tóile yar baade ar hodún kitab loi Bormar añárar Arkani zobanor mazé kitab boinné de. Uggúa kitabor nam Tarikh Arkan, muallif óiye de Cék Muhammad Ismail. Kitab ibá Moge ehón hobza gorí raikké, fi makhzan sirri hukumi. Kitab ibá neeli no fare. Kitab ibá hókumote dofon gorai félaiye. Ar uggúa kitab ibár nam Kitabul Faraid. Ar uggúa kitab Namazi Benamazi. Ar uggúa fura Kuranor torjoma goijjé de Ash-Cék Abdul Hamid Razabilor. Mizanus Sarf endilla lugotor mazé uggúa kitab banaiyén. Kitabor muallif óiye de Abdul Qayyum Busidengor. Tóile héndilla modorasa ól, Al Madrasa Al Islamiyya, 300 bosór age, héndilla Darul Ulum Busidengor mazé, 720 miladir mazé, héndilla Al Jamia Al Ashrafiyya, Nurullah Farar mazé, 1430 miladir mazé, héndilla Jamiat Al Ulum Al Islamiyya, 1130 hijriyar mazé, Mondu Cigda Farar mazé. Tóile ó bái, enol ehón Islam iín tó foóñssi kitab iín loilam. Baccá hoóñtte boinné, awwal malik. Bormar mazé malik ibár nam ki nam? Yián de asé, aññí onoráre buzái, onorá añáttu fúno. Aññí kitabor nokol, ze kitabottú nokol gorí kitafor nam hoiyúm. Hóde Bormar mazé musolman zeddé naki age foóñssil, hítara uggúa murobbi manúic mani dó, ibá baccá dilla de ki, lekin baccá buli honókiye no hoitó. Murobbi ibá beggúnor uore murobbi. Amor goittó zeén naki hon añára murobbi ólore manibá farailla murobbi baccá dilla. Híbar nam foóila baccá dor diyé dé, lekin baccár nam no lo. Tóile íbar nam óiye dé Moloi Muhammad Hanif. Dui lombor gó óiye dé Isa No. Tin lombor gó óiye dé Amir Hamzat Al Arab. Tóile ítara tinúa baade, taban foóila Moloi Hanif boinné dé 305 hijrir mazé, miladi 884 mazé. Tóile ín kadim. Nizam al hukum tákkil, nizam al mulk tákkil, lekin baccá buli no hoitó. Baade 505 hijrir mazé, 505 hijrir mazé, kene giyói? Ítaró ekká murobbi óiye, añára ekká murobbi ói no faittám, añára edún manúic así, en hoiyére hoziya ói giyói, zendilla naki hodún zagat hoziya ór. 505 hijri, 1084 miladi mazé musolmanor gá musolmane hoziya diya cúru, folanar aññí amir no maniyum, folanar aññí baccá no maniyum, folanar aññí murobbi no maniyum, aññí murobbi en hoiyére. Hínor zoriya hé woktor mazé ya Moggolor gá diya. E musolmanor hoziyar zoriya. Ho bosór tákkil? Bout bosór tákkil hoziya. Bout cót bosór. Ek bosór dui bosór no. 100, 200 bosór baade ekkán ham óiye. Arkanor mazé uggúa kafer baccá, musolmane eto hozza der, hon hoi kafer baccá ide Arkan azad gorí, Arkanor uore hobza gorí félaiye. Arkan yián añár dec en hoiyére beggúnore fiçiyére amad gorí félaiye. Tóile manúic ibár uore enkelab óiye. Enkelab óiyere dáiyore Bangalot giyói, Pakistanor sharki de gila bas bilad al Bangal, ei hísabe hoódde ri. Toi zaiyére hoódde añáre ekkána musaada gor, aijjó musolman no. Tóile Bangalor baccáye manúic uggúa de feçáiye, kaid ibár nam Woli Khan, Woli Khanor fuañdi tokriban 20,000 fouj di. Woli Khane aiyére Arkanot ai, Arkanore azad gorí diyé, lekin baccáre gosái no de, tui kafer en hoiyére nize bade hókumot goitté boicce. Tóile ki goijjé baccá ibáye? Abar aiccé Bangalot. Hoódde, "Ó bái, tuñí manúic uggúa de feçáiye de ibáye, híte nize bade bou giyói, more bou kerai no de. Mui musolman óiyum, kolma forim, toókkene añáre aram motó de." Tóile híba musolman óiye, tóile musolman ói baade Bangalor baccáye ar 20,000 diyére, ar uggúa kaid de feçáiye ibár nam Sindi Khan, e Sindi Khan loi zaiyére dec yián azad goijjé. Azad gorí híbar nam diyé de Sulaiman Cáh, íba foóila musolman no accíl, ehón musolman óiye. Tóile ibá nizam al hukum, nizam al mulkot, baccáyi nizamot, ibá awwal malik fi Arakan. Foóila baccá. Iín hoódde 851ot hijri, miladi 1430 or mazé ibá foóila baccá ya. Tóile foóila baccá zeddé niki óiye, razdóni hoçé ainné, Fattór Killar mazé loi ainné, tóile hoódde kiyólla, uçé tákile amot añár uore hone enkelab goríbo, aññí Fattór Killar mazé ai zaigói. Tóile 400 bosór baccá ibá baade lóti, 48 malik, 48 baccá guzori giyé Arkanor mazé. Beggún Arkanor baccá ól. 400 bosór Islami dec, honó hélaf nái, honó ektelaf nái. Baade, eto bosór baade, 1758 miladi mazé enkelab gorí musolmanor dase hókumot furai giyói. Tóile yián hodún añár hotá buzí faror, ar hodún buzí no faror, Añí uggwá jadwal aní diyí onorár muntu. Jadwal. Bormár mazé Arkanor mazé hoó lorái guzoijjíl age lóti. في عام 976. 976 bosóror mazé eggúa lorái soillíl, lorái ibár kaid tákkil de Amir Cál. في عام 977, ar uggúa lorái soillíl, ibár nam óiye de Malik Bamak. Ar uggúa lorái 1018 miladi mazé uggúa baccá, ibár nam Malik Bagan Assani, lekin Arkan góli no fare. No Arkan góille, وحكمها 24 سنة, 24 bosór bani de hókumot goijjé. Baade في عام 1102 miladi mazé Alon Josi hoó de uggúa manúic ibáye lorái goijjé. في عام 1118, só añárar maincé hodún cóibar. في عام 1118, uggúa baccá maiyafua, ibár nam Jakma, ibáye Bangalor maincór loi de ettefak gorí uggúa lorái goijjíl. في عام 1167 mazé uggúa baccá, ibár nam Cán, lekin baccá ibáye Arkan azad, Arkan góli no fare. في عام 1294, baccá Cán ibáye aró modde aiccé, toó góli no fare. في عام 1327, Borma boni ehón ya saiya Bormar, ya Bormar ei cúru diya. Malik Bormaye eçé aiyóre Arkanot góille goi, beci manúic ól de asé dóri félaiye. في عام 1404 miladi mazé Malik Cóye ki goijjé? Enkelab goríyore Arkanot ar mottó aiccé. Tóile yar baade في عام 1439, ó Sulaiman Cáh hoilam duwa, Sulaiman Cáhe ar mottó aiyóre dec yián de asé loi. Taib yar baade, iín to ehón mujmal tarík. Bormar 400 bosór baade, Sulaiman Cáh baade 400 bosór Islami dec. Baade dec báñgi zar goi de 1784 ot uggúa baccá, beci zalem baccá Bormar, híbar nam óiye de Buda Baya. E Buda Baya ite Bormáttu aiyóre Arkanor mazé ai, Arkanor mazé beci boro musibot ól ói giyé goi. Tóile hédin Arkan ehtilal gorí félaiye, Arkan hobza gorí félaiye, beçain maiyafuain no bafe, Arkanor mazé híte 40 bosór hókumot goijjíl. Hone? Buda Bayaye. Íle 40 bosór baade Bortaniyaye aiyóre 1824 or mazé Borma loiyaré Bortaniyar hókumotor mazé liyainné Arkan eri di félaiye. Tóile Arkanor mazé amottú musolmane kessú aram faiye, Bormare de asé Britaniya hókumotor mazé loi félaiye. Kitab ín añí hotá ín hontú ainní de, uggúa kitab zedún niki hoilam, مسلمو أراكان و60 عاما من الاضطهاد, e kitab íbattú de asé ainní. E kitab íbar mazé hoódde, zedin niki Buda Bayaye dec báñgi félaiye, hoódde يوم أسود, hoódde beci hala din. وتاريخ مؤلم, beci dile duk fa de endilla hotá. Kiyólla? Hoódde mosjid ókkolore buthána banai félaiye. Modarasa, Islami modarasare Mogor modarasa banai félaiye. Musolmanor koborostánore hítarar fuaindólla bol kélar math banai félaiye. Hítarar cóorolla añçibólla zaibólla zaga banai félaiye. Musolmanor mosjid zolai di félaiye. Kuran Córif furai di félaiye. Kuran Córif loiyaré cúñça banaiye. Zedún musolmani izzoti cisól asé beggún báñgi di félaiye, musolmanor nokcá ól de asé báñgi di félaiye, rasta bon gorí félaiye, házar házar manúic haçi félaiye, házar házar manúicor ziyarot di félaiye, rasta fuça maincór izzotoré hóti goijjé, ín hone goijjé de? Buda Bayaye, zeéñtte niki 1784 miladiyar mazé dec yián hobza goijjé. Taib. E 40 bosór zulumot. وبعد 40 عاما, 40 bosór baade Bortaniyaye Bormare hobza goríyaré Bortaniyar hókumot mazé leinní. في عام 1824 ميلادي. Yar baade ho bosór baade só, ثم في عام 1937 ميلادي mazé, yani takriban Borma loi baade 11 bosór baade Bortaniyaye Arkan loi félaiye, tóile Arkan odda Borma miliyaré Bortanikkán hókum boni giyé goi. Tóile yar baade Moge ehón bútore bútore fathi banar, añárar manúic agor gíne yián héyal no goré. Uggúa fathi banai dibar nam hoóde Hizbut Tahkin. Añárar hotát hoóde Tehkin fathi. E Tehkin fathiye banaiyé de uggúa manúic, ibár nam Glu Osu. Osu ye de asé banaiyé, banaiyé de kiyólla? Musolmanoré hótom gorí félaibólla. E musolmane yián héyal no goré. Bortaniyar zobanat 1940 or mazé ite Osu reis al uzara boinní. Boinnerar hoódde ehón Bortaniyar amor, maincór áte áte guli táai no faron, en hoói, musolmanor góttu góttu zedún guli ól asé, beggún de asé bair gorí. Fi am 1941 or mazé Jafane Bormar mazé uggúa bum félaiye. Bum félaiyaré ar Bormar hákim baniliyaré hoçé giyé goi, Indiyar mazé giyé goi. Tóile ehón foóila hákim tákkil de íba Masihi. Itará Moge aró faida faiyé, fursot faiyé. Tóile ki gorá cúru? Maincóre zulum gorá cúru goijjé. Ekkán fara Mambiyat góli cúru, bazar ól báñgi di félaiyé, manúic ól neelai di félaiyé, haçi félaiyé, manúic ól de asé dái ói, yalóti haça cúru. Fi am 1942 or mazé manúic itará Mambiyat lóti cúru goijjé, haçer, haçer zar. Fi am 1942 or mazé, Andeng or mazé maincé miliyaré hoódde, ó bái, enon añára keéngorí saái tákiyum, itará to añárar dec hótom gorí félaibo. Ki gorí? Jihad gorí. Jihad gorí buli hoiyé, Mogó aiccé, Musolmanó aiccé. Zobordos lorai sollil. Mog 200 or uore haça háiye, Musolman tinnúa cóhid óiye, Mogoré edin beci, beci boro halot óiye, Mog dái kul gorí no fare. Dái ói bout musibot óiye, hókumote de asé hóbor faiyé. Hóbor faiyaré ar hókumote buddí gorí, falisi goríyaré, hókumotor manúic ól de feçáiye, zeén niki ehón marer. Ehón añárar Arkanor mazé hoóde Mogor maincé guli marer, Moge guli maribólla hítattú át thík íba nái. Ehón zodi eçé e decót fulúc uggúaye bazu kúli félaiyaré, uot farailla boni giyé dé tuñí kiyal gorí faribá né? Tóile ehón Bormar hókumote gonzi kúli félai, híte fablik boni giyé, Mog boni giyé. Híte de óliyo Mog, no óliyo Mog. Tóile maincóre mara cúru, kiyólla hone marer dé, hoóde Moge marer dé. Iín maitté hókumote marer. Fara gir de félaiyé, honó zon gottú neeli no faribá, Mogor fua de óile, Musolman neille guli maijjé to thíki faribó niki? Hámaha uggúa ikká uçá goi foribó, uggúa ikká uçá goi foribó. Lekin neelibar fúañti diba de thíki keéngorí farer? Iín thennin diya manúic, iín foujor manúic de hétalla. Tóile ezzonó neeli no farer, baade faragan zolai di félaiyé. Ó bái, enol guñça fara zoli zon goi. Góror bútore táiyoré fuain, baf, maa, beggún okko fúañti zoli zon goi. Ya Allah, hodún no dorfora né itará. Hodún no hanen en, hodún duk no fanen. Ó Allah, iín hon dukkór mazé itará mori giyói, hon dukkót zoli giyói. Ó Allah, tuñí cóhid buli kobul gorí lo itarare, ya Allah. Ya Allah, itarare cóhid buli kobul gorí lo, ya Allah. Tarár foran ruh yián ende mana giyói de endilla no banaiyó. Dec yián musolmanor dec táke fán gorí do, ya Allah. Taiyib, Mogottú de yián 1942 ot ze fiçáwa itará háiye forai no za, tóile tarár bútore manúic gola diyaré larái óil de zaga yiánor nam Sarbasta zaga, yiánor mazé larái óil. Tóile areggúa aiccé Andengor mazé bicí boro larái. Zibár mazé Moge bicí musaada goijjé, híbar mazé musolman haça no há hoilé 1 lak musolman haça háiye. Kiyólla? Hátiyar guli ól beggún asé. Tóile musolman ól héntu dáiyoré, Andengottú dáiyoré Merengol ói giyé. Musolmanor fuain hodún hoódde, itará de yá Busidong aiyér. Yá ki gorá foribó? Zibá niki kaid asé, hítar nam óiye de Ocúk Hán. Tattú biyaram óil de búdiri, tattú Ocúk Hán óiye nam. Tóile uggúa musolmanor fuaye fanir zaas loiyaré, Ocúk Hán loiyaré, fouj loi aiyér ar ite guli loiyaré, héçe faraiyaré goillói. E fanir zaasor mazé luki roiyé. Ocúk Hán ki ebar fúañti diba taré mari, héçe mari félaiyé. Tarár girós zettó niki moijjé kaid moijjé de hóbor óiye, agagura, da, da, hítara yó mazé ar no táke, lekin yar baade ar modot loi aiyóre musolmanoré bicí haça fiça goijjé. Tóile yar baade muhtasar. E wokto ibát, 1 lakor uore musolman haça, 300 or uore mosjid banga, 300 or uore modarasa banga, 20an fara zolai di félaiye, zeén niki hon zolai di félaiye, añára suge dekír, iín aziyar Mogor ham no, hítarar murobbi ólor ham, maa bafor ham de héndilla, musolmanor fara zolai di féla. Tóile ehón 20an farar uore zolai di félaiye, musolmanor fara ól báñgi félaiye, jamaat jamaat fouj goli, zer fuain maiyafuain ól nelai, maincór muúntu zulum ól goijjé, nauzubillah. Híinor zoriya musolman ókkolottu nationality loi félaiye, 2 lak manúic okto ibár mazé direct hijrot ói giyé. Yar baade hoto manúic ól hijrot ói giyé. Baade 1945 ot Bortaniya ar motto agi. Bortaniya ar motto aiccé ar Aung San e maincóre dúka dhañço diyé, zibá niki hon Suu Kyi'r baf Aung San. E Suu Kyi e maáz maincé hoóde añárar koumoré saibó? No bái, enol. Itará beggún eddhilla ek marhá. Bafe no sa, ziye no saibó. Baf zi beggún mili ek marhá. Musolman itarar ducmon, hítara musolmanor ducmon. Aung San e hoódde, ó bái enol, añára beggúne mili Bormáttu azad ói zaigói. Toi ki gorá foribó? Hoóde beggúne mili ettefak ói ekkán dec banai. Baade añára din añára zargín zai azad ói zaiyum boi, beggúne zar hók zai faibó. Hén hoói musolmanoré dúka diyé, musolman de asé Aung San or fúañti boniyaré, beggún ek jamaat boinné, ek farti boinné. 1948 or mazé Borma azad óiye Bortaniyat. Yá kessú moloi óle, alem óle kessú aram fail. Lekin 1962 or mazé enkelab óiye. Ne Wane de asé hókumot loi. 1962. Tóile loi musolmanor zobin ól beggún loi félaiye. Musolmane honó cisor malik ói no faribó. Kéti goré de manúic íba añárar gór. Híde soli faribó de, dur faribó de. Baáror maincóre besi no faribó, añáráre besi faribó de. Eto bosór baade zer fuare biya di faribó de, eto bosór age zer fuare biya diye de óile, biya híba de asé sóiyi no. Musolman ek farat de ek farat zai de tosrih lage. Ya Allah, añár decór mazé añí foriya. Tóile héndilla musolman honó hókumotor mazé ham goré de óile, hamottú nela di félaiye, hós goittó saá de óile hós nai. Tóile ó báiyain ól, 1982 ot beci boro musibot óiye. 30,000, 50,000, 3 lak, ze zindigi fúinnila onora, beggún de asé yala. Manúic ól dóriyaré logiyói, 1988 or mazé boro boro ziyól ól banaiyé. Arkan to guñça ziyól asól mazé, Arkanot zedún manúic asé beggún ziyólot, yián Arkan guñça ziyól banai félaiye. Lakin héçe ziyólot asé de manúic ónor halot fúnai hokkán hoi. Hondilla, hoódde honó uggwá maincólla éçe hammam gorí no de, fecáb nai. Fecáb gorí diya foillé, háma honíkkattú fecáb gorani ailé, ar uggwá musolman aniyaré tar fecáb ín hái furai féla foribó. Nauzubillah. Héndilla zulum. Yar baade gaa gaa aki diyaré héçe moris der, nun der. Yar baade teloré gorom diyaré ítarar uore de asé dhali der. Yar baade hítarar uore de asé zulum ól de asé ór. Honó maincóre jonabotor halotot banai baade Kuran forat der. Kiyólla? Musolman yián nocó de hétolla. Yar baade Kuran loiyaré de asé, Kuranor fata loiyaré cúñça ól de asé hár. Iín beggún muktasar tarík banailam de. Tóile aijjar dorosottú incállah endilla neeli farifán, dec hondilla, añí hoói no fari, honókiye en no hoófan. Bout kessú hoói fari, en hoófan. Tóile Allaye hoódde añáráre, وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود.